Mwongeye kwirwa neza mwese kubakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe hano kuri Burundi News TV. Twizere ko buri wese ameze neza, twizere ko buri wese akomeje kugira icyumweru cyiza. Turi mu masaha rwose asatira saa sita zo kuri aya manywa yo ku cyumweru nyine tariki 29 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2025. Ikaze kuri mwebwe mwese turebere hamwe amakuru agezweho, turebere hamwe ibikomeje kugenda bivugwa. Kimwe mu bintu bikomeje kugenda bigarukwaho cyane mu itangazamakuru ryo mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino mu isi, nibigendanye n'amasezerano yasinywe hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bigizwemo uruhare na leta ya Washington DC muri leta zunze ubumwe za Amerika. Ku ruhande rw'u Rwanda na amasezerano yashyizweho umukono n'umushikiranganje w'imigenderanire ndetse n'andi makungu cyangwa se minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Ambassadeur Olivier Nduhungirehe, ndetse ku ruhande rwa Kongo yasinywe n'umuyobozi nkongo nyene ni Madame Therese Kayikwamba Wagner, ndetse banakiriwe na President Donald Trump muri White House arabaganiriza agira n'ibyo avuga ndetse n'ibyo asobanura. Hanyuma niki kirakurikiraho nyuma y'amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ariko kandi aya masezerano nanababwira ko ari amasezerano yanditse amateka akomeye cyane. Mu ijambo rye bwana Donald Trump yashimangiye ndetse navuga yuko iyi ntambara igiye kurangira nyuma y'imyaka nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, nyuma y'imyaka igera kuri 230 nk'uko amakuru akomeje kugenda atugera bivuga, cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Amakuru akomeje kugenda tugeraho cyangwa se bimwe mu bikomeje kugenda bigaragara bikomeje kugenda bishimangira ndetse binagaragaza neza yuko ibikomeje kuvugwa ndetse n'ibikomeje kugenda bitangazwa bikomeje gutera impungenge ndetse bikomeje kugenda bituma abatari bakeya bisanga mu bihe batazi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara nyuma y'intambara ikomeje kugenda ifata intera, ndetse n'intambara yatumye benshi mu bakomeje kugenda bakubutaka bwa Kongo bisanga mu bibazo bigiye bitandukanye, dore ko ejo bundi ku munsi mpuzamahanga wo kuzirikana impunzi hagaragaye ibibazo bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga. Imibare myinshi yagaragaje ko ku butaka bwa Kongo hakomeje kugaragara umubare w'impunzi munini cyane. Hanyuma n'amasezerano yatumye Trump yikomanga mu gatuza avuga yuko yarakwiye n'igihembo cy'amahoro cyitiriwe Nobel cy'abantu baharaniye amahoro. Ariko kandi reka turebere hamwe byinshi mu bikomeje kuvuga kuri aya masezerano. Hanyuma mbahaye ikaze mwese ku bakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu, ku makuru akomeje kugenda abageraho ndetse no ku makuru akomeje kugenda by'umwariko akomeje kugenda avugwa. Nizere ko umeze neza dukurikiye uri mu Rwanda, uri mu karere k'ibiyaga bigari ndetse namwe mwese mukomeje kugenda mudukurikira hirya no hino mu isi. Reka mwese mbifurize ibihe byiza ndetse mbifurize kumererwa neza ndetse mbifurize no kugira ibihe byiza. Mbasabe gukanda subscribe, gutanga ibitekerezo, gukanda like ndetse no gusangiza ibiganiro byacu ku nshuti zanyu. Ikaze kuri mwebwe mwese. N'amasezerano rero nk'uko bikomeje kugenda agaragara, n'amasezerano navuga yuko yongeye gutuma ibindi bihugu bigiye bitandukanye bikomeza kugenda biyavuga, kuko ibihugu bigiye bitandukanye birimo nka Ukraine yamaze kugenda igira ikivugaho ndetse n'ibihugu by'Ububirigi, nyuma y'uko kandi nka Ukraine imaze igihe kinini cyane nayo mu ntambara. Umuryango w'ubumwe bwa Afurika wavuze ko isinywa ry'amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari intambwe y'ingenzi itewe ku mahoro mu karere k'ibiyaga bigari. Yashyizwe rero umukono i Washington DC kwa gatanu nyuma y'ibiganiro byagizwemo uruhare na Amerika ndetse na Qatar. Agezweho rero nyuma y'amezi by'umwariko umutwe wa M23 ufashwa bivuga yuko wafashwa n'u Rwanda ufashe ibice binini cyane byo mu burasirazuba bwa Kongo, ariko u Rwanda ruvuga yuko rugahakana yuko nta bufasha rwarohereza uyu mutwe, nubwo kandi hari raporo nyinshi cyane zo kwizerwa nk'uko bitangazwa na BBC zirushinza. Ariko kandi u Rwanda ruvuga yuko rwose nta musirikare warwo ubarizwa ku butaka bwa Kongo, nta bufasha na butoya bwabo bw'ingabo bw'ibikoresho ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye baba bagenereye uyu mutwe, ahubwo u Rwanda ruvuga yuko rwo rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi. Ikitezwe gukurikiraho rero n'ubundi nicyo kigoye cyane kumenya. Nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa, n'amasezerano ubona yuko yagezweho mu buryo bwari bukwiye, nubwo abantu benshi bakomeje kugenda bagira byinshi bavuga ndetse n'ibyo bagenda batangaza. Igisirikare cya Kongo cyemeye guhagarika gukorana ahubwo by'umwariko kikarwanya umutwe w'inyeshyamba wa FDLR. U Rwanda ruvuga ko rero uteye inkeke ku mutekano warwo. Abasirikare b'u Rwanda nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa muri iyi nkuru ndi gusomana kuri BBC bivuga ko baba babarerwa mu bihumbi bitezwe kuva mu burasirazuba bwa Kongo. Ariko kandi tukiri ahangaha, Minisitiri Olivier Nduhungirehe
mu minsi yashize yavuze yuko ari abantu benshi bakomeje kugenda bavuga byinshi mu bigendanye n'aya masezerano, ariko kandi ashimangira yuko muri aya masezerano nta hantu na hamwe havuga yuko u Rwanda rugomba gukura ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo kuko nta ngabo zarwo zihari nk'uko bikomeje kugenda bivugwa. Icyakora yavuze yuko by'umwihariko ahubwo bashaka kuzakora ingamba z'ubwirinzi mu gihe umutwe wa FDLR uzaba wamaze kugenda usenywa, nk'uko rero bikubiye muri aya masezerano nk'uko amakuru akomeza kugenda bivuga. Ubutegetsi bwa Kinshasa burashaka gusubirana uturere dukungaye ku mabuye y'agaciro twafashwe n'abo barwanyi. Niba ibyo ngibyo rero bizashoboka, bizaterwa no kuntu ibiganiro byo muri Qatar bizagenda hagati y'izo nyeshyamba n'abategetsi ba Kongo. Hejuru y'ibyo ngibyo byose, u Rwanda na Kongo bigomba rero gukomeza kuganira ndetse no kubaka icyizere. Ubutegetsi bwa Amerika buzakenera rero muri gukomeza kubaba hafi nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga, cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Icyakora amakuru akomeza kugenda tugeraho ashimangira ko u Rwanda ndetse na Kongo byamaze gusaba Leta z'Ubumwe za Amerika gukomeza gukurikiranira hafi ndetse no kubaherekeza mu rugendo rw'aya masezerano mu rwego rwo kugira ngo barebere hamwe ndetse banashakirishirize hamwe uburyo bashobora kuzakomeza kubahiriza ndetse no kugera ku ntego zikuye muri aya masezerano. U Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bashyize umukono rero kuri aya masezerano yanditse amateka nyine agamije kurangiza intambara imaze imyaka igera hafi kuri 30 mu burasirazuba bwa Kongo bukungaye ku mabuye y'agaciro. Harimo rero kandi n'intambara yatangiye mu mpera z'umwaka wa 2021 hagati y'umutwe w'inyeshyamba ndetse n'ingabo z'icyo gihugu. Aya masezerano yayobowe na Amerika yari amaze igihe kirekire cyane ategerejwe, yashyizweho umukono nyine ku wa gatanu Washington DC hagati ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungire ndetse n'uwa Kongo Madame Therese Kayikwamba. Inyandiko ikubiye muri aya masezerano by'umwihariko ivuga ko ahita atangira kubahirizwa. Perezida wa Amerika Bwana Donald Trump we yanavuze yuko uyu munsi by'umwihariko urugomo ndetse no gusenya birangiye n'akarere kose by'umwihariko gatangiye icyiciro by'umwihariko gishya cy'ikizere. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika Michael Rubio wahagarariye rero gahunda yo gushyira umukono kuri aya masezerano yavuze ko uyu ari umunsi wanditse amateka kandi w'ingenzi, anashimiye igihagararo ndetse no kugira ijambo kwa Amerika rero n'ubundi mu kuhuza abantu. Minisitiri Nduhungirehe by'umwihariko na Minisitiri Kayikwamba bashimye uruhare rutaziguye rwa Perezida Trump mu gutuma aya masezerano agerwaho. Umuryango w'Ubumwe bwa Afurika wari uhagarariwe by'umwihariko mu isinywa ry'aya masezerano wavuze ko ari intambwe ikomeye cyane itewe, ushima ibikorwa rero byose bigamije kugeza ku mahoro, umutekano, ku bwiyunge mu karere. Joseph Kabila wategetse RDC imyaka igera muri 18 yose guhera muri 2001 yanenze aya masezerano yise ikinamico ya diplomasi, avuga ko RDC by'umwihariko itigeze na rimwe iba mu ntambara n'igihugu na kimwe mu byahagarariwe by'umwihariko mu isinywa ry'aya masezerano. Yavuze ko kandi ibyashyizweho umukono ati si ikindi kitari amasezerano y'ubucuruzi gusa. Kinshasa yakomeje gushinza Kabila rero ubugambanyi ndetse no gufasha izi nyeshyamba zirwanya Kongo afatanyije by'umwihariko n'u Rwanda nk'uko Kongo yakonze kugenda bivuga. Oni n'ibihugu byinshi byo mu burengerazuba bw'isi nabyo byumvikanye by'umwihariko bishinza u Rwanda gufatanya n'uyu mutwe wafashe ibice bigiye bitandukanye birimo nk'umurwa mukuru w'intara Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'uwa Bukavu, ariko ngira ngo byose u Rwanda rwabirihakanye rwose rugaragaza ko nta ruhuriye n'ibi bibazo. RDC iherutse kwambura Kabila rero ubudahangarwa kugira ngo yashobore gukurikiranwa n'ubucamanza, nubwo rero by'umwihariko bidasobanutse uko rero by'umwihariko ibyo byashoboka kuri ubu ngubu rero by'umwihariko kuko mu kwezi gushize yasubiye mu gihugu yari yaravuyemwo ku bushake mu mpera za 2023, ariko kandi ajya mu gice kigenzurwa n'izi nyeshyamba zirwanya ubutegetsi bwa Kongo. Mu kwezi gushize Profeseri Jason Sternres umunyamerika wigisha siyanse ya politike muri kaminuza ya Simon Fraser University ni muri Canada ndetse no mu zindi kaminuza zirimo nka Harvard yabwiye BBC gazo miryango ko ejo hazaza intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo hazagenwa n'ibizava mu biganiro hagati y'u Rwanda ndetse na RDC. Yavuze ko kandi mu gihe aya masezerano y'amahoro yagerwaho Kabila ashobora kubonwa nk'uwabaze nabi politike mu kujya mu gice kigenzurwa n'izi nyeshyamba. Uyu profeseri yagize ati
ati niba ibyo biganiro binaniranye amasezerano nagerweho ntekereza ko kandi kuhagera kwa Kabila kwaba ingenzi cyane, kwaba mu bigize rero amakuba igihe kirekire. Ariko niba Amerika igeze kuri gahunda yayo yo gutuma urebye igisirikare cyabo ndetse by'umwihariko igisirikare cya Kongo ndetse n'abo bafatanyije bagera ku masezerano nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, ibi birerekana igisobanuro cyiza cy'amahoro ndetse bikaba biganisha ko hari indemuka bwa na Joseph Kabila Kabange. Nibiki biri muri aya masezerano ubundi? Ni amasezerano akubiye mu ngingo nkuru by'umwihariko 9 arizo kutavogera ubusugire bwa RDC ndetse n'ubw'u Rwanda ndetse no kubuza imirwano, guhagarika kuvana ingabo mu bikorwa, kwambura intwaro, kwakira imitwe yitwara gisirikare itari ya leta habanje kugira ibisabwa, gushyiraho uburyo rero buhuriweho bw'ubugenzuzi bw'umutekano hagamijwe kurandura umutwe w'ingeshyamba ba FDLR urwanya ubutegetsi bwa Kigali ndetse no guhagarika ubufasha bwose bwa leta kuri uyu mutwe ndetse n'indi mitwe ifitanye isano nawo, gucyura impunzi ndetse no gusubiza mu byabo abahungiye imbere mu gihugu, korohereza imiryango itabara imbabare mu bikorwa byayo bihagarikiwe na leta ya RDC, gushyigikira ibikorwa by'ubutumwa bwa MONUSCO harimo rero no kwiyemeza ishyirwa mu bikorwa rero ry'umwanzuro w'2773 w'akanama k'umutekano ka ONU unarimo ko u Rwanda rero rugomba gukura ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo nk'uko bigaragara muri iyi nkuru yanditswe na BBC. Ihagarikwa ry'imirwano nk'uko bikomeje kugenda bigaragara ndetse M23 igomba no kuva mu bice byose yamaze kugenda ifata. Harimo gahunda kandi y'ubuhahirane mu bukungu irimo rero no gukorera mu mucyo kurushaho mu bijyanye n'amabuye y'agaciro. Ishyirwaho ry'akanama k'ubugenzuzi bwishyirwa mu bikorwa rero by'amasezerano ndetse no gukemura ibibazo bishobora rero kuvuka kagizwe rero n'ubuhuza bwa EU ndetse na Qatar na Amerika. Ibiteganywa bya nyuma rero kandi birimo nko kuba amasezerano azakomeza kugeza igihe kitazwi ndetse ko ashobora guseswa n'uruhande rumwe muri izi zombi, u Rwanda na Kongo rubanje kubimenyesha urundi mbere y'amezi agera muri 6. Harimo kandi no kuba amasezerano atangira kubahirizwa ako kanya kuva yamaze gushyirwa mu bikorwa. Impande zombi ziyemeje kandi gushyigikira ibiganiro bikomeje hagati y'ubutegetsi bwa Kinshasa n'umutwe wa AFC biyowe na leta ya Qatar hamwe n'ibikorwa byo kwambura intwaro ndetse no gusubiza mu buzima busanzwe imitwe yitwaje intwaro itari ya leta. Minisitiri Rubio yavuze ko kandi kurangiza intambara bisobanuye amahoro gusa no kurengera ubuzima ko ahubwo by'umwihariko ari no gutuma abantu babaho, gutuma abantu ungo bagira inzozi z'icyizere cy'ubuzima bwiza kurushaho rero ndetse no kugira uburomboke mu bukungu, amahirwe mu bukungu ndetse no gutuma imiryango yongera guhura. Ati ibyo bintu rero biba bidashoboka iyo rero hari intambara n'amakimbirane. Yongeraho ati kandi yaracyari byinshi byo gukora. Yanavuze ko kandi Amerika ishaka gukorana ubucuruzi n'abafatanyabikorwa bayo nk'uko bigaragara. Minisitiri Nduhungirehe yavuze yuko kandi ayari amasezerano yanditse amateka, avuga yuko rwose hakiri ugushidikanya kwinshi cyane mu karere kacu n'ahandi, kuko rero hari amasezerano menshi yabanje ntashyirwe mu bikorwa ndetse inzira iri imbere ngo ntabwo izora. Icyakora yavuze yuko u Rwanda ruzagerageza kubahiriza ibikubiye muri ayo masezerano ndetse anavuga yuko kandi Amerika ikwiye gukomeza guherekeza ndetse no gukomeza kubana by'umwihariko n'izi mpande zombi mu rwego kugira ngo barebere hamwe niba koko aya masezerano akomeza gushyirwa mu bikorwa. Bashimira bakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu. Twongere kugaruka mu kanya kuri Burundi News TV.